사진을 챙겨왔는데 네네. 약간 이런 느낌으로 네, 자연스러운 느낌. 일단은 저런 느낌은 일단 투블럭으로 박스를 하고 안에를 좀 짧게 미는 것보다는 조금 길게 좀 쳐가지고 길게 치는데 좀 차분한 느낌으로 한 6mm, 9mm 정도를 밀고요. 그 다음에 이제 윗머리 정도를 이제 살짝 다듬는 정도로만 자르고 앞머리 길이는 여기서 조금만 더 치면 될 것 같아요. 그 다음에 이제 스타일링 하실 때는 좀 털어서 그냥 스타일링 하는 느낌으로 가시면 될 것 같거든요. 네. 그래서 그렇게 해드릴게요.
drive Yeah, park every night. and visualize seeing yourself as Yeah, I would visualize. this is when you were broken for. Right, having directors interested in me and people that I respected saying, I like your work or whatever that is, and visualize things coming to me that I wanted or whatever. Drive home and think, well, I do have these things. They're out there. I just don't have a hold of them yet, but they're out there. I wrote myself a check for $10 million for acting services rendered, and I gave myself 5 years, or 3 years maybe. And I dated it Thanksgiving 1995. Just before Thanksgiving 1995, I found out that I was going to make $10 million and dollars. 아니면 뭐 그냥 그 포마트 중에 유성 포마트 있지 않나요? 그런 거 바르셔도 돼요. 스타일링 눌러주시고. 그다음에 이제 모양을 좀 더 같다. 자, 커트는 아까 그 사진 보여드린 것처럼 이렇게 했고 네. 지금 윗머리랑 옆머리 좀 질감 처리를 많이 해놔서 그냥 제품 아까 보여드린 거 있잖아요. 네. 그냥 컬크림이나 아니면 좀 가벼운 제품 유용기가 있으면 더 좋죠.
털어서 그냥 바르신 다음에 그냥 차분하게 그냥 머리 모양만 잡아주시면 돼요. 그래서 뭐 앞머리는 이렇게 까고 좀 까시고, 요즘 많이 하는 뭐 아이비들처럼 그냥 다 올리게 보면 걸머리 되고, 가름을 타고 싶으면 가름을 수도 있고, 그렇게 되어 있습니다. 옆에는 좀 너무 하얗지 않게 지금 심의를 그려드렸거든요. 괜찮은데요? 너무 마음에 듭니다. 아, 그래요? 네, 고생하셨습니다. 감사합니다. 네.